Bismillahirrahmanirrahim. Faslun fi nisbetil elfazi lil maani. Kurmancî dixwîn ne? Belê. Nisbeta lafza bal maani yanî lafz û maani yanî ka lafz bi çi mana tê. Dibê we nisbetul elfazi lil maani nisbeta lafza bal maaniya ba Belê. xemsetu eqsamî pênc qisim bîla nuqsan bê kêmayî. Belê. Tewatu'un, berdeş pêş her pênc qisma. Tewatu'un, teşakukun, texalufu wel îştîdaku eksuhu teraduf. Tewatu heye, elfazê mutewati'e dibên ji wan re. Teşakuk heye, elfazê muşekkeke, ne were? Texaluf heye, mutexalife, ê muştereke hene û eksê muteradîfe hene. Yanî vana yanî lafz mesele delata vî lafzî ser vî meaniyî ew e. Yanî ma ev tewatu e. Ya mesele teşakuk e, ya texaluf e, ya îştîrak e, ya teraduf e. Ev in. Ne were? Ê negotiye ew nekiriye mêzek jê ger em bêjin we wî negotiye. Zanî? Mêzek gotiye mesela ew çi ye? Tewatu çi ye? Ya tewatu ew kuliyê ku efradî wî di mana wî de eşît in. Mesela însan. Ji Zeydê re, Bekirê re, Emrê re mana însanê çi ye? Heywanê natiqe. Ev ya di efradî wî de. Mana lefzê di efradî wî de. Eger ku eşît be, tê gotin tewatu. Ewe rê. Mesela ana însan, Zeyd, Emr, Bekir yanî di Zeydê de însaniyet zêdetir ê ji Bekirê ye. Ya ji zêdetir ê ji Emrê ye. Qasî ye. Ew jî heywanê natiq. Çiqa heywanê natiq ew jî ewqa heywanê natiq e. Çünke em ku mana dibêjin, mana eslî dibêjin. Ewe rê. He? Mesela mesela tewatu ev e. Yani ew kuliyê ew kuliyê ku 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 mana wî ne were yani efradî di mana wî de eşît. Efradî wî di mana di mana wî de eşît. Teşakuk ew kuliyê ku ne eşît in. Mana wî de. Ne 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 wek hev in. Mesela ana dibêjin ronkayî nûr. Nûr kulîkî ye. Mesela nûra rojê ayrî ye, ronkaya rojê ayrî ye. Daha ew ew daha quwetlî ye. A qemerê ayrî ye. Ne were? Her du jî nûr ama di yekî de zêdetir e, di yekî de kêmtir e. Öyleyse ev ya dibên çi ji ve re? Dibên teşakuk. Tamam. Mesela ana spîkayî. Mesela Evrayî spî ye, ne were? Û mesela viya jî spî ye. Spîka viya bi ser spîkayî ye. Ema spîkayî di hingî cisma da quwetîtir jî ye. Vê viya pir spî ye, viya hindik spî ye. Tek mana ku te gotibû tu karî bêjî viya pir e, viya hindik e, ew mane teşakuk e. Tamam yani dersa lazê ser wê manê deletekî teşakukî ye. Mesela texaluf mana tebawîn e. Mesela du lafzê zidê hev. Mesela însan û feres. He? Ji hev re mubayîn ma ne mubayîn. He? Usata açık e. Mesela iştirak ê lafz yek e û mana pir in. Ne were? Lafz yek mana pir. Lê Türk bên ses tej. Ses tej. Ne were? Mesela eyn eyn. Eyn ana mesela eyn li di Erebî da ji ji ew ê re dibên eyn. Ji zêr re dibên eyn. Ji çav re dibên eyn. Ji kaniyê re dibên eyn. Ne were? Lefz yek e ema manê wan şev eyn e. Dibên elfazê muşterek e. Ev ya dibên elfazê mesela eyn lefzekî muşterek e. O zaman îştîrak çi ye? Ev e. Yani ê lefz yek e û mane pir. Mefhûm? Ya taraf tam tersa tersa viya ye. Tev tersa viya. Te viya viya ra dibên dibên çi ji viya viya ra? Ve taaddudul lefz vel mana wahid. Lefz yani lefz pir mana yek. Tirkî jê dibên çi? Sestej ew eyn sestej e. Yani müştereke sestej e. Viya ra dibên çi? Ê lefz pir mana dekişik. Gerek tu zan bima. Velhasıl weke mesela insan, beşer, eyn tişranin in. Ji eyn tişra tê îstimal. Ev tê di elfazê muteradife. Eş anlamda. Eş anlamda, eş anlamda. Eş anlamda, eş anlamda. Ses te zor e, eş anlam değil meşhur e. Eş anlamlı. Belli. Tamam. Xulasa gerek vana zan. Mesela viyat eviyat tune. Savaş eviyat tune. Belli. Tamam. Yani tebêjî tewatü ku mane mane di ewê da Eşit. di efrada da wek hev be. Belli. Ew mana ku di efradê xwe da wek hev be, ew mane tewatû ye. Delata lafzê serê delata tewatû ye. Belli. Ne were nispeta lafzê bal ve nispetekî tewatû ye. Belli. Ku eger ayî ji hev ew bi kêm û zêde bin, teşakuk e. Belli. Ku zidê hev bin, Tamam. Texaluf e. Tebayun jê re bên texaluf bên. Ku lafz yek be mane ayrî bin, îştîrak e. Ku eger mane mane yek be lafz ayrî bin, muteratif. Eş anlamlı. Belli. Ne var ya? Eş anladım. Ya çû. واللفظ إما طلب أو خبر تقسيمك ليش لفظ رايها Belli. لفظ يعني معناه جراحية يا طلب يا خبر Evet. يعني جملة طلب يعني أو وكو استفهامي وانا نور وكو أمري نهي وانا نوري Belli. وخبر تدي جملة خبري Evet. يعني محتمل السكون كسبي Belli. وأول ثلاثة ستذكر إيه طلب سي قسم وبيسكر كرين كده أمر مع استعلاء وعكسه دعاء وفي التساوي فالتماس وقع أمر وقت تخو مزن فيني Belli. يجي كلا قلت يبتو كتير بيجي وقت أمري تدي أمري بيكر Belli. أبيا أمر داخل ما سيستي وتجي خواست أبو أمر عكساوي دعاية تخجي بچوك تردي و تشكي جي خواست يا تگو بكه يا تگو نكه يا تگو هر يا تگو وره أبيا بو دعاء هذا چه مسجد بيجي مع استعلاء تنوصل. استعلاء تخجي مسجد بيني Ha belli. أمره وقتی باستعلاء رابع Evet. أمره وقتی باستعلاء رابع وقتی تاخو مسجد دي Evet. و تخواست أو يا أمره Emre belli. عكساوي يعني كنت عكساوي دعاء يعني تخواست وتخكيم دي تشكي بك وتخكيم دي أبيا دعاء Dua. يعني مثلا مش خضاب أمدين دعاء نوري Belli. وفي التساوي تاخو أشيت دي هبالتي دي جيت بك نكه فالتماس مش التماس Hı. التماس واقع يعني التماس ولا لا قد يعني. Belli. مفهوم؟ مفهوم. مع استعلاء وعكسه الدعاء. يعني وفي التساوي متعلق بواقعة فالتماس فاعل واقعة Hı. يوم فعل قدم به Hı. فالتماس واقع يجي مبتدا يجي يجي مبتدا Belli. كان قال بيجي فاعل Hı. فعل قدم نابه Belli. جاب مدرتي بقدم Hı. يجي جاب نابه تقول احنا مبتدا جايزه Belli. إيه. مش كوتي يا شو Belli. هم چین كدني كل حكم فصل بين الكلي والكلية والجزء تدبي كل كليات جزء جزئيات شنو أنا في القوانين هي Belli. تبي الكل حكمنا على المجموع كل حكم صار مجموعية Belli. ككل ذاك ليس ذا وقوع Hı. تمام أبيا إشارتي بالأبي حتى الرسول صلى الله عليه وسلم Hı. دبي الرسول صلى الله عليه وسلم ميجا شارك حد ركعت كده سلام داي Belli. إجاز اليدين الحاده أصحابي كي جي برسيه قلت يا رسول الله الميش كم بيه يا تخش بلاكر Hı. رسول الله يكجني يعني تناتي بلاوي بس فهمت كي أو كده كمان أو كده ترك عليه اثنين شو يكون مش بلا بكن ولا يبكن Belli. بكل ذاك ليس ذا وقوع حال كيف يا مثل فيها احتراس كم يا قلت كل حال كيف يا مسألة كلية نكنة Evet. يعني حكم صار مجموعي في حكم صار مجموعي حكم صار كلية كيجوانه بيك جينا بيه Yek. مجموع چیه؟ بيجي yani toplam oyu nebiye. Belli. Toplam oyu nebiye. Halbuki ya da yek jine. Tamam. Yani ev ya misalavi, ev misala hadisi, misala külliye, ne misala külliye. Belli. Tamam. Belli. Hmm. Belli. Evet. Tamam. Mesela dibêjî kullu nasî şuca. Ne lazim e temamî ferdê wan şuca bin. Ew kulê. Evarê. Ama kullu ferd mefradî nasî dibêjî wê çayê be kul. Ke kullu da ke leyse za ukan megum. Ve heyth megum misal ne cî daye. Çünkü misal kuleyekî ji wan e. Misala kuliyê. Yani misal ihtiraz ekine. Kalda şiirê gotiyene gotu wî lê mêzeke. Ve heythu li kulli ve heythu ma li kulli ferdin hukm. Ateş kulê ferdekî weka misala me. Fe innehu kulliyetun qad ew kulliye. Vel hukmu lil ba'di huvel cüz'iye. Hukma ser ba'dê ew cüz'iye. Bahsa ba'du zeydin hesen bêjî. Ne werê? Vel cüz'u ma'rifetu celiye. Cüz îca ma'rifeta wî zaten bi mesela yedu. Yedu zeyd. Ne werê? Mêze jêrê gotiye فبدأ ببيان الكل بأن الكل هو إعطاء الحكم على المجموع على جملة الأفراد. ده العجب مثلا كل أهل بنت شجعاء. بنت حرث نافيجيكي قلت يعني أهل فلان دري يعني أهل قونيا شجعاء. لازم تبن هنك جوان بن كله. نوري مثلا كليبة يعني كل فردك شفرادي وان. تمام. ماذا وما مثله الناظم في الكل بقول كل ذاك ليس ذوقا غير صحيح. تمام. لأن لفظ كل هنا ليس كلا مجموعيا بل كلا جميعا لتقدمه على النفي فكان الكلام من قبيل الكلية لا من قبيل الكلام. قال الدمنهوري وأشار المصنف بقولك كل ذاك في شعري إلى حديث ذي اليدين المشهور. لما قال للمصطفى صلى الله عليه وسلم أقصرت الصلاة أم نسيت؟ أقصرت الصلاة أم نسيت؟ يا أقصرت الصلاة أم نسيت؟ مشكل ويا تجبير كده فقال كل ذلك لم يكن. والتحقيق أنه باب الكلية لا الكل. چون رسول قلت يكشي نبيه. يكشي. نوري إجا ويجي قلت بل بعض ذاك قد كان سجدين قلت. والكلية تطال الحكم على كل فرد يقول كل إنسان قابل للفهم كل إنسان كل فرد من أفراد الإنسان أو شاقي كلية. والجزئية إعطاء الحكم على بعض الأفراد يقول بعض أهل فلان مثلا شجاع جزء ما ترك منه من خير كل البلاشيت بلاشيتيك والخيط للحصير فكل ما يقال له جزء والحصير كله. وكم مثلا إنسان چیه دستش سریع أو وكمان. مفهوم؟ أمي هرن. فصل في المعرفات. قال يقول قول شرح يعني هو. وآخر دعوانا الحمد لله رب العالمين.